ngasi hiyangai taraga tareni panba tang taruk tha tarama tholising ani kun gamanga ing sagol sen numida sigi oiba rasi fil miyam da pijari mes rasi gi fal numid yung ga pung tarani thoi phawba afaba khungsal le tungda thenglapna yengnaba ngamduna ikai khumnabi gani asawbana mangjabadi legani lisa pakhang yoina ingthabana saphagani thoni polam leichini angangba bris rasi gi fal Tijinba kanba angambana chanbiba ayetba koksaba numitni hanthaba loinaba amadi chin kanbana luna thamjaba mangba yai leisa pakhang yoina wakhan nungai gani thoni polam leinapu kismis mithun rasi gi phal numi yungba phawba nasak naran chakhut kani afaba thabak panghuwa phai akhanaba thabak ningthina pangba ngangani mitopti thajaganu leisa pakhang yoina mari phagani thoni polam leihigo karkara sigi phal Haksang kingba madin ningba mapa sana thau pangjagani napan yaudana phaba marup loinarabadi mikok thongbang ngamgadaba numini leisa pakhang yoina nungsibana luna khalli thoni polam leihigo singara sigi phal thenglapna ningba thungani sading hanthaba amadi aphaba mingsa tansinba ngamgani phinglabadi na thak thongbata natana maruma pangna warugani leisa pakhang yoina ngang sakpati taningani thoni polam lei angangba Kanya rasi gi phal numi yungba matungda mi pairamba kokani thabaki lamda nungaiba arangarak lepsinba ngamjagani loksing su phudokpa ngamgani leisa pakhang yoina ningba thungani thoni polam leinapu kismis tula rasi gi phal numi yungba phawba laibak phagadaba khongsa lei miyamna su pamnaba haksang su nungaiba henba numini nasana nai kainabadi yai leisa pakhang yoina wakhan nungai jagani thoni polam leihigo brisik rasi gi phal ningba khwadagi henna thungadaba numitni angamana chanbigani nolpa hitrabadi thabak mangani miyamga mari pharoi kawganu leisa pakhang yoina nungsibana chale thoni polam lei anguba seng dhanu rasi gi phal numi yungga phawba matam manglabasu matungdi yamna kanarani imung manung wa tanabani hena mai pakani maru khanba hitrabadi naran mangani leisa pakhang yoina ningba mapa chagani thoni polam lei angauba sangom makara sigi phal loksing amadi asa chawba apha punaba koksaba chading hanthaba ngamjaba numini huran mana naranda mitabadi hanagum leiri leisa pakhang yoina thenglapna saphagani thoni polam leihigo kumbra sigi phal numi yungba phawba laibak phabana pangningba aphaba thabak pangbada chingningai leite maruma pangta natana nathak thongmana su chale leisa pakhang yoina mari phagani thoni polam lei angangba aroiba oina minara sigi phal numit yungba matungda aphaba khongsal leigani nacha nanagi mateng phangani napal lamadi akalanin singmanadi mai thiba soide leisa pakhanggi oina ningthabana yaifagani thoni polam lei chini angangba matang asida lojari mayamda pijaba masi ngasigi oiba rasi phal punamapu khurumjari